Hai, selamat datang ke podcast Pena yang Bersarang. Kali ini bersama saya lagi host setia anda Nurul Afifah, dan ini merupakan episod yang kedua last, iaitu episod 9, dan kita akan bawakan tema tentang kemasyarakatan. Macam kita tahu, kemasyarakatan ni kan dia bahas tentang isu-isu yang berlaku dalam masyarakat tu lah. Jadi untuk episod kali ini pun saya ada jemput tetamu jemputan yang masa episod awal-awal dia muncul. Tapi episod 9 ni baru dia muncul balik. Bayangkan dari episod 4 ke episod 9 tu lama saya mau tanya-tanya dia untuk mau datang podcast saya ya. Iaitu tetamu jemputan saya iaitu Siti Nur Kininata, dan kami akan bincang lah pasal puisi juga dan juga isu-isu yang dalam masyarakat. Jadi jomlah kita masuk pada segmen Biar Puisi yang Berbicara. Ups. Tapi sebelum itu sebenarnya kita ada surprise ya untuk episod ke-9 ni. Sebab saya bukan jemput seorang saja, saya jemput juga sahabat saya dari universiti yang namanya Misna. Jadi kita akan bertiga ni akan bincang lah isu-isu tentang kemasyarakatan ni. Jadi apa kata sahabat-sahabat saya ni perkenalkan diri ya. Hai, saya lagi Siti Nur Kininata, kembali lagi dengan kamu. Tapi kali ini saya bukan sendiri saja jemputan dia. Kali ini kami ada berdua. Kawan dia bercakap dulu, dengar dulu suara kau. Apa mau dibagi tahu nih? Siap je. Hai, saya Nama. Misna. Hai. Nampaknya Cik Misna ni masih malu-malu ya. Nampaknya masih awal. Ya, masih awal. Macam Cik Kininata ni dia masih malu-malu masa episod 4 tu kan. Tapi sekarang macam dah sudah malu dia ya, sebab Hilang dia sudah hilang. Yang hilang sudah malu dia. Jadi kamu tahukah kita ni ada 3 segmen? Kamu tahukah? Tak tahu nih, main ikut je nih. Follow apa kata orang? Just follow the flow. Gitu. Just follow the flow. Podcast kita ni ada 3 segmen. Jadi segmen pertama ni kita akan baca puisi lah. Saya lah dulu baca puisi ya, sekali maksud. Jadi segmen kedua ni tadi kita sudah riki-riki ya. Katanya Cik Nata yang mau baca puisi. Sebab mau try lagi. Ya, mau try lagi dia. Sebab Cik Misna dia bilang masih malu-malu dia mau baca puisi kan. Tidak mau baca pada mengulah. Okey. Jadi segmen ketiga ni kita baru bincang pasal isu dalam masyarakat lah. Sebab kan isu dalam masyarakat ni dia luas kan? Betul. Banyak. Jadi tunggu apa lagi? Marilah kita masuk pada segmen yang pertama. Okey, baiklah, untuk segmen pertama ni saya akan baca puisi lah sekali dengan maksudnya. Jadi puisi yang saya akan baca ialah Suara dari Lorong Hati. Puisinya berbunyi, ada tangan yang tak kelihatan mengangkat insan dari kejatuhan, bukan kerana pangkat atau sanjungan, tapi nurani yang penuh keikhlasan. Di celah kota yang makin bisu, masih ada yang sudi bertanya, sudah makan? Walau sekadar itu cukup hangat menyapa jiwa. Remaja bersatu di medan amal, menyapu sampah, menyemai cinta. Bukan arahan, bukan soal modal, tapi jiwa yang tinggi nilainya. Masyarakat bukan sekadar nama, ia nafas yang saling terhubung. Bila kasih menjadi teras utama, maka damai akan terus menyembung. Baiklah, tadi saya sudah bacakan puisi dan sekarang saya akan bacakan maksud rangkap by rangkap. Bagi rangkap yang pertama, puisinya yang berbunyi, ada tangan yang tak kelihatan mengangkat insan dari kejatuhan, bukan sekadar pangkat atau sanjungan, tapi nurani yang penuh keikhlasan. Maksud rangkap di sini ni menggambarkan bahawa adanya bantuan atau sokongan yang datang daripada orang yang mungkin kita tak kenal pun, yang di mana kita tidak harap pun penghargaan atau pengiktirafan, di mana bantuan ni sebenarnya datang dari
hati yang ikhlas dan bukan sebab status sosial ataupun kerana mau pujian lah. Ia juga merujuk kepada kebaikan yang dilakukan tanpa niat untuk mendapat pujian atau kepentingan pribadi. Untuk rangkap yang kedua, puisinya berbunyi, di celah kota yang makin bisu, masih ada yang sudi bertanya, sudah makan? Walau sekadar itu cukup hangat menyapa jiwa. Baiklah, maksud rangkap kedua ni, dia merujuk kepada kehidupan kota itulah yang sibuk dan kadang-kadang sepi, di mana walaupun dalam kesibukan itu masih lagi ada individu yang peduli dan juga menunjukkan perhatian dengan sekecil-kecil tindakan lah, macam bertanya kabar, walaupun hanya soalan sudah makan, tapi yang kita rasa itu kelihatan sederhana kan, tapi dia membawa rasa kedamaian dan juga rasa keprihatinan yang dalam lah, sebab kita memberi keselesaan pada hati orang yang mendengar. Bila pada rangkap yang ketiga, puisinya berbunyi, remaja bersatu di medan amal, menyapu sampah, menyemai cinta, bukan arahan, bukan soal modal, tapi jiwa yang tinggi nilainya. Maksud rangkap di sini ni, dia menunjukkan bagaimana golongan muda itulah, iaitu remaja kita lah, untuk berganding bahu dalam aktiviti kemasyarakatan tanpa perlu disuruh ataupun dibayar. Sebab apabila kita buat tanpa inginkan sesuatu yang lain, sebab yang kita yang lakukan tu pun perkara yang baik, macam kita bersihkan persekitaran ataupun kita sebarkan kasih sayang lah dengan hati yang murni, bukan sebab mau ganjaran ataupun arahan daripada pihak berkuasa. Bila pada rangkap yang terakhir, puisinya berbunyi, masyarakat bukan sekadar nama, ia nafas yang saling terhubung. Bila kasih menjadi teras utama, maka damai akan terus menyembung. Bila maksud rangkap terakhir ni, dia mengatakanlah bahawa masyarakat ni dia lebih daripada sekadar sebuah kumpulan ataupun nama, di mana masyarakat ni adalah satu jaringan yang kita boleh saling terhubung, di mana setiap individu tu dia memainkan peranan penting. Jika kasih sayang, hormat dan juga keharmonian tu menjadi asas dalam masyarakat, maka kedamaian akan terus terpelihara dan berkembang. Baiklah, itu dia tadi bagi segmen yang pertama. Maka kita akan berehat seketika dan kita akan sambung pada segmen yang kedua. Baiklah, untuk segmen kedua ni Cik Nata lah dia sudi untuk baca puisi. Puisinya tajuk apa, Cik Nata? Wajah masyarakat. Wah, wajah masyarakat ya. Jadi tanpa melengahkan masa, marilah kita jemput Cik Nata untuk baca puisi sekali dan maksud ya, Cik Nata. Okey, boleh. Okey, rangkap yang pertama. Kenapa aku macam nervous lagi ni? Baru kali kedua sudah ni. Okey. Wajah ceria di pasar pagi, bersapa mesra tanpa curiga. Biar berlainan adat dan ragam, hati bersatu membina bangsa. Di dalam surau berkumpul warga, usai azan bersambut doa, ringan tangan hulur bantuan, reti hidup saling berguna. Anak muda gagah berdaya menjaga amanah warisan lama. Budaya dijaga, nilai disemai agar tak hilang ditelan masa. Inilah kita, masyarakat harmoni, bersama susah, bersama senang. Tiang negara bukan hanya kata, tetapi jiwa yang saling menang. Okey, maksudnya lah ni sekarang. Untuk maksud dirangkap yang pertama,
yaitu bersama mesra tanpa curiga, biar berlainan adat dan ragam, hati bersatu membina bangsa. Maksudnya, masyarakat hidup dalam suasana yang harmoni, saling bertegur sapa dengan mesra, walaupun berbeza latar belakang, adat dan budaya. Perpaduan dan semangat muhibah ini menjadi asas kekuatan sesebuah bangsa. Oke, untuk maksud dirangkap yang kedua pula, usai azan bersambut doa, ringan tangan hulur bantuan, erti hidup saling berguna, yaitu masyarakat yang sering berkumpul di tempat ibadah macam surau, bukan saja untuk beribadat tapi untuk menjalin hubungan erat. Mereka ni saling membantu antara satu sama lain, menandakan tu nilai hidup yang mementingkan tolong-menolong dan kebersamaan di antara dorang. Oke, dirangkap yang ketiga, menjaga amanah warisan lama, budaya dijaga, nilai disemai agar tak hilang ditelan masa. Yaitu golongan muda tu digambarkan sebagai harapan masyarakat yang menjaga warisan dan budaya lama. Mereka ni bertanggung jawab meneruskan tradisi serta menanam nilai murni agar tidak dilupakan oleh generasi yang akan datang, lapisan masyarakat yang akan datang lagi. Oke, dirangkap yang terakhir. Oke, bunyinya bersama susah, bersama senang, tiang negara bukan hanya kata tetapi jiwa yang saling menang. Maksudnya, puitis ini ditutup dengan seruan bahwa masyarakat yang harmoni ialah yang sentiasa bersama dalam apa jua keadaan, maupun senang, sedih, susah, bahagia. Okay, kekuatan sesebuah negara bukan hanya terletak pada kata-kata, tetapi pada semangat perpaduan dan kebersamaan yang wujud dalam hati rakyatnya. Itu sajalah Puan Pipah Puan. Nampaknya maksudnya tu sangat mendalam ya, sebab dia ada sentuh isu remaja juga kan. Betul. Golongan muda macam kita ni, golongan muda. Ini sangat menarik ya, sebab tapi tunggu dulu, itu segmen yang ketiga ya, baru kita bahas. Apa ni, baca puitis lagi kah? Enggak. Okey. Itu baca puisi sudah. Okay. Jadi kita akan berehat seketika dan kita akan sambung pada segmen yang ketiga. Berehat bersama KitKat. Okay, Bella, untuk segmen ketiga ni kita akan bahas tentang isu-isu masyarakat lah. Jadi saya mau tanya lah, setiap seorang ni tamu jemputan saya ya. Tanya lagi. Tanya lagi. Boleh tanya je. Apa isu dalam masyarakat yang tetamu jemputan saya tahu? Bermula dengan Cik Nata lah. Aduh, banyak nih. Kalau isu-isu masyarakat kita sekarang ni memang banyak yang kita nampak kan. Salah satunya yang paling trend sekarang, Walid. Walid tak dia boleh. Penunggang agama banyak, penderaan pun ada, kanak-kanak yang di pinggir jalan banyak nih. Mau kita bahas yang mana satu nih? Mana-mana satu lah, Cik Nata. Saya rasa itu termasuk kemiskinan ke Cik Nata? Yang tadi Cik Nata kemiskinan. Kalau penunggang agama mungkin bukan kemiskinan, tapi kalau mungkin kanak-kanak yang di pinggir jalan tu mungkin termasuk merangkumi lah juga. Apalagi yang tadi tu penderaan tu tidak masuk kemiskinan lah. Okay. Jadi Cik Nata ada mau selitkan lah tentang isu tadi yang Cik Nata cakap pasal penunggang agama tu ke, ataupun boleh nih, tapi kalau pasal penunggang agama Walid pejamkan mata tu nak mau. sebab itu sensitif sikit. Tapi kalau sekarang ni saya mau kongsi pasal penderaan lah. Sebab berbalik dengan saya sendiri, kan kami FYP akhir kami kan kami buat teater. Jadi di dalam cerita teater kami tu kami mengangkat isu pasal penderaan. Itu
penderaan tuh kira isu semasa juga kan. Adakah Jadi, dia cerita benar ataupun direka? sebenarnya skrip tuh cerita tuh based on pengalaman, tapi bukan pengalaman kami lah, pengalaman daripada penulis Penulis. skrip itu Oh, sendiri. Nah, jadi kami mau angkat tuh pun sebab mungkin isu dah pun memang best di apa, walaupun sebanyak kali dipentaskan, tapi daripada kami nak tahu lah macam mana. Nanti kamu nonton ya, mau tahu siapa yang mendengar nih boleh menengok teater kami nanti. Iya, pada Dekat bulan Astir. berapa? Bulan berapa tuh ya? Belum Ini gitu, opera ada di sini nih. Dia tahu tarik nih. Bila tuh Cik Misna, hari pementasan Untuk FYP kita hari tuh pementasan promote juga nih sebelum ujung bulan 6. ujung bulan 6. Bagi siapa yang berkelapangan boleh boleh datang. datang ke Dewan Recital Astir. Terutamanya untuk Cik Pipa ya, kena harus Ya, wajib. ya. Memandangkan kamu sudah sudi datang podcast saya, jadi saya mesti datang Ya. pada pementasan tu. Oke lah, saya bahas lah ya pasal penderaan tuh. Macam yang kita selalu nampak, selalu tengok dalam drama atau mana-mana movie pun ada juga kan diangkat isu penderaan nih. Berkaitan juga lah dengan yang tadi tuh, kanak-kanak terpinggir, yang budak-budak yang dibiarkan oleh orang tua, dorang mencari duit sendiri. Berkaitan juga tuh. Tapi daripada isu penderaan nih, entahlah mana satu yang patut disalahkan antara ibu bapa ataupun dari anak itu sendiri. Tapi dari apa yang saya nampak dari yang FYP yang kami akan buat nanti itu, ini memang 100% enggak 100% memang salah mama dia lah. Dia stres. Cerita dia begini. Mama nih dia mengalami keguguran. Dia mengalami keguguran daripada masalah tuh dia stres, dia tertekan, dia push anak dia yang satu nih, dia salahkan anak dia yang satu nih, anak dia nilai yang penyebab dia nih konon keguguran, sedangkan itu sudah takdir dia. Tapi dia stres, dia salahkan anaknya sampai dia derak anaknya tuh, dera-dera sampai anaknya pun sendiri stres dan penyakit mental. Jadi penyakit mental. Oh, jadi Cik Nata sudah spoilkan tentang sinopsisnya. Ya. Jadi para pendengar jangan Tapi lupa datang. itu belum sepenuhnya, itu belum 100%. Okey, sebenarnya kan Cik Nata pasal isu penderahan ni sebenarnya kita banyak kan tengok dekat berita-berita kan pasal pengasuh dia dia dera anak majikannya dan sebagainya, ibu bapa kandung yang mendera anak-anak mereka, ataupun suami yang mendera isteri dan juga anak-anaknya. Banyak kan isu penderaan ni kita baca dan juga mungkin berlaku di sekeliling kita. Ya, benar. Apalagi tadi Cik Nata isu tentang kemiskinan bandar. Kemiskinan bandar. Yang kanak-kanak terpinggir nih lah. Terutamanya yang kita selalu nampak macam di KK kan, di pasar Filipin. Kamu sendiri tahu kan pasar Filipin tuh. Ya, Sana banyak budak-budak yang terpinggir yang dibiarkan oleh orang tua dorang sendiri cari duit, sampaikan dorang pun terpesong sampai cari duit tapi mencari benda lain. Mencari benda lain tu benda yang merosakkan merosakkan orang. Salah satu daripada itu pun boleh merosakkan image kita punya negara, negeri kita sendiri. Betul. Kan walaupun sektor pelancongan sentiasa berjalan, masih ada pelancong. Tapi kalau orang kita sendiri nampak pun macam bidak jugalah jadi begini begitu kan. Jadi orang tua di sini kena ambil peranan, kena tanggung jawab dorang, kena jalankan, jaga anak tu. Sebab tu tanggung jawab besar untuk orang tua tu. Nanti macam mana kita bawa anak kita, begitulah anak kita jadinya. Pendidikan ni penting tau. Yes, keluar Mai. Betul, pendidikan tu penting. Walaupun kita bukan jadi yang cemerlang, kita kena ada pendidikan juga untuk masa depan. Betul. Dan sebenarnya cerita realiti ni pasal budak-budak di pinggir jalan ni sepatutnya kita sebagai masyarakat ni lah tak perlu pandang ringan pun, kita perlu ambil peranan kita untuk bantu dorang atau memberi bantuan. Betul. Ataupun ada kan yang mungkin ada mengadakan program yang boleh ajar mereka ke tempat mereka kan, ajar mereka tentang pendidikan dan sebagainya. Itu adalah salah satu peranan lah. Apa tu? Sekolah-sekolah yang alternatif gitu. Begitulah yang program-program. Jadi untuk isu yang kedua ni
Sama juga itulah sama tentang masyarakat juga. Kan yang Ya. masyarakat selalu buat, tapi ini lebih kepada ibu bapak lah. Ibu bapak. Di mana disebabkan kesunyian warga emas di rumah kebajikan. Oh, pasal rumah kebajikan. Ini pun ada juga kita nampak anak-anak dorang lepaskan tanggung jawab orang tuh simpan orang tua dorang dekat rumah kebajikan sebab kononnya terpaksa kerja lah, sibuk, tidak masa mau jaga. Tapi macam mana sekalipun kita kena selitkan masa untuk keluarga kita dengan orang tua kita kan. Ya, betul. Jadi Cik Misna ada mau tambah apa-apa Nih tentang kawan kami ni macam dia masih malu-malu dari tadi dia Ya. diam je. Jadi saya yakin para pendengar mau dengar apalah macam mana Ya. suara Cik Misna ni kan. Nih, kalau Cik Misna bercakap nih panjang nih 10 jam. Okey lah, Misna coba bahas dulu sikit tentang ni Isu Isu Ya, tentang ibu-ibu orang tua yang Ya. akan di rumah kebajikan. apa pandangan kita sebagai masyarakat. Atau mungkin ada pengalaman? pada pandangan saya Ha. tidak sewajarnya nih orang tua nih dihantarkan di rumah Betul. kebajikan. Sebenarnya ada aja orang adik-beradik, keluarga yang terdekat, saudara mara nih yang boleh menjaga kebajikan. Tetapi disebabkan kesibukan mereka yang terlalu pentingkan diri terhadap pekerjaan dorang. Jadi dorang anggap menjaga kebajikan ibu bapa ni menyusahkan, membebankan. Sedangkan itu ibu bapa ialah kewajiban kita untuk berbakti dengan ibu bapa. Jadi hal kita ni kita seharusnya Menjaga lah. menjaga ibu bapa. Kerana itu untuk kasih Tanggung sayang jawab. kita tuh, tanggung jawab. Okay, baiklah tadi kita lah sebagai masyarakat ya, kita sebagai apalagi kita sebagai anak-anak ya. Ya, anak. Sebagai masyarakat yang punya ibu bapa, kita perlu melaksanakan tanggung jawab kita sebagai anak-anak dengan sebaiknya lah. Dan juga kita bahas lagi tentang isu yang ketiga ni, yang di mana Apa tu? sebenarnya banyak ya berlaku bukan saja berlaku di negara kita tapi negara lain pun ada. Apa itu masalahnya Cik Nata? Oh, masalah kesejahteraan mental dalam kalangan remaja. Wah, sebut pasal remaja kan terus deep pula kan sebab kita Ya, pun masih betul, remaja betul. kan. Masih remaja kah kita ni? Masih. Boleh. Masih. Okey, kalau pasal ni masalah kesihatan mental ni, memang ada berlaku juga di kalangan remaja lah. Daripada segi mungkin dia tekanan dengan akademik, pembelajaran dorang. Tekanan akademik tu bagaimana? Macam mana kebanyakan student yang macam stres dengan dorang punya pelajaran. Ya, kita jangan stres ya, jangan tekanan mental ya. Ini cadangan daripada Cik Nata lah ya. Kalau stres dengan pembelajaran silalah healing. Jangan hilang. Bahaya kalau hilang. Ya. Kalau hilang tu nanti jadi mental bunuh diri kau. Macam daripada media sosial pun ada orang stres dengan media sosial ni. Kenapa stres dengan media sosial? Kalau media sosial mungkin paling senang untuk kita bagi contoh artis, influencer kan. Kalau dorang yang selalu kena kecam sikit je dorang buat hal mesti kena kecam oleh netizen mulut pisau ni. Begitu. Kadang dengan komen-komen kan. Ya, komen-komen yang Kata yang jahat-jahat, yang tak betul kan? Tapi dorang pergi pusing cerita. Boleh stres juga tu dorang. Dan juga kurangnya tempat meluang. Ni mungkin sebab dorang Ya. tiada tempat bahu untuk bersandar. Lagi-lagi sekarang ada media sosial, sikit-sikit meluah di status. Jangan begitu, tidak bagus. Janganlah meluah di status, meluahlah dengan Cik Kininata. Ini nomornya 000, tekan tidak dapat. Jangan meluah, cari orang yang betul-betul kau percaya, orang yang kau rasa paham kau, meluahlah dengan dia. Paling yang kita rasa sesuai meluah ni ibu kita. Ibu bapa ataupun sahabat. Ya, betul, Tapi kadang sahabat ni macam yang tadi filem yang kami tengok. Filem Jangan kita terlalu percayakan orang sebab
orang yang terdekat tuh mungkin lah dia yang lagi berbisa, lagi tikam belakang dengan kita. Betul. Jadi Ini pun ibu lah tempat yang selesa dan sesuai untuk meluah kan. sebab ada orang bilang walaupun jauh kita pergi, walaupun kita dekat dan sahabat dan Iya. sebagainya, tempat kita pulang ialah keluarga kita sendiri. Betul, keluarga. Air yang diputus tuh tidak akan air yang diputus Tangan tidak pernah akan air yang dicincang tidak akan putus. dicincang Begitu tidak cek pernah cek pipa kita lupa sudah. Itu jalan dari saya pasal itu kali. sebab Mental nih. sebab itulah fokusnya untuk isu ini kita Ya. perlu sedar bahwa pentingnya Iya. empati, kita dengar dan juga menyediakan emosi kepada orang yang muda lah. Walaupun kita masih muda, tapi Iya, kita iya. sokong each other, yang muda sokong muda begitu. Umur nih bukan satu penghalang untuk kita menjadi matang. Tidak semestinya kita kena tua sudah baru kita matang. Ini pemikiran kita. Kita kena rasional macam mana memikir yang benda penting sama yang tidak penting, yang betul sama yang tidak betul. Betul. Oh ya, pasal mental. Kami punya FYP ini pun dia ada kaitan tentang mental ya. Ya, karakter saya di dalam tuh saya memang penyakit mental. Cinta ya, dia sentiasa mempromot filmnya. Ya, saya Jadi sudah mempromot nih. para Tolonglah pendengar nonton. yang mungkin ada di Ya. US atau sekitarnya, silalah datang ya. Ya. Dia punya tajuk teater Insomnia Jiwa Manusia. Insomnia. Boleh tak cerita sekali lah promote insomnia tu apa benda Oh, sebenarnya? insomnia. Insomnia nih dia tentang penyakit. Insomnia ini sebenarnya penyakit. Penyakit yang kita akan alami bila kita susah untuk mau tidur. Itulah insomnia. Daripada mungkin tekanan-tekanan yang dia selalu fikir, yang dia selalu kena tuduh begini-begini. Jadi dia bila dia tidur dia memang tidak boleh tidur lena. Itulah insomnia. Nanti kalau mau tahu lebih detail datanglah pergi teater kami, menontonlah. Lagi nampak visual, lagi senang untuk kamu faham daripada apa yang saya cakap nanti takut begini-gini susah mau paham. Jadi tengok visual dia nanti paham tuh. Benar-benar. Kita bincang lagi lah pasal isu yang lain juga, pasal yang berlaku dalam masyarakat. Di mana sikap individualistik dalam masyarakat modern model di mana ramai kini dalam kalangan kita yang terlalu sibuk dengan diri sendiri. Sibuk dengan diri sendiri pun tak boleh ya. Sehingga kita lupa nilai masyarakat seperti tolong menolong dan ambil peduli. Ini contoh. Ini contoh dan ini pun makin dekat lagi dengan kami pun ada kaitan juga dengan tajuk teater kami ya, tentang kejiranan nih. Ada lagi kali. Kalau dikecilkan dia pasal kejiranan kan, semangat kejiranan. Kami pun dalam cerita itu pun ada juga isu tentang kejiranan yang tidak peduli dengan jiran-jiran orang. Sedangkan orang dengar ada penderaan, tapi orang abaikan, orang sibuk dengan kerjanya orang sendiri begitu. Tapi sebenarnya isu tentang tidak peduli jiran-jiran ni atau masyarakat yang lain ni berlaku kan di sekeliling kita dan mungkin dekat dengan kita kan. Ya, Sebab, jiran-jiran yang tidak peduli nih. Apalagi apabila kita ada masalah sosial ya, masalah sosial terhadap masalah sosial berinteraksi dengan orang lain. Malahan bila dorang tahu jiran dorang ada masalah, dijajah cerita ke sana, dijajah cerita ke sini. Jadi cerita tu pun bertukar-tukar sudah, jadi fitnah sudah. Kadang jiran ada yang begitu tuh. Mulut-mulut puakas semuanya ya. Sorry lah ya. Jadi sebenarnya sikap sebegini ni bahaya lah ya, Janata. Betul, bahaya. Sebab masyarakat sebab kenapa sikap ni bahaya, sebab bagaimana kita untuk kembali menghidupkan semangat kejiranan ni kalau masyarakat kita sendiri ni masih ada sikap begini. Sikap menolak untuk sama-sama membantu Tidak ada rugi juga kalau kita membantu kita punya jiran-jiran. Tolong menolong, ambil peduli sebab macam orang bagi tahulah kita mati pun bukan kita urus sendiri, bukan kita kapankan sendiri, bukan kita yang kubur sendiri. Keluarga, terutama keluarga, kawan-kawan, dorang sentiasa ada dengan kita. Jadi apa salahnya kalau kita pun berjasa lah juga untuk ambil peduli dorang punya masalah. Mungkin untuk mendengar saja tidak juga kita ambil peduli ni kita saya ulur lah kau duit begini, saya bagilah kau rumah begini. Tidak, kita ambil peduli macam mendengar masalah dorang, sentiasa dengar tengok keadaan dorang macam mana, begitulah. Tolong apa yang patut saja kan. Betul.
Tapi para pendengar jangan salah paham ya, kami kan masih bincang pasal kemasyarakatan. Walaupun kami cakap pasal puisi di depan, tapi untuk segmen yang ketiga ni kami masih bincang pasal kemasyarakatan. Jadi dari tadi Cik Nata jangan bercakap ya. kan. Cik Misna ni terlalu pemalu bang. Cik Misna ni jarang untuk keluar suara. Jadi saya mau tanya Cik Misna lah tentang pendapat tentang apa yang kami sudah bincang-bincang tadi kan, apa pendapat Cik Misna lah dari segi bagi peribadi Cik Mungkin Misna. ada penerangan sendiri kan. Pendapat saya tadi, saya mendengar, saya bukan mau mendiamkan diri. Jadi saya simpulkan sedikit apa yang Cik Nata telah berkatakan. Jadi kita boleh ambil dia punya teladan, jadi diri sendiri, keluarga dan masyarakat. Jadi apa yang saya simpulkan nih yaitu pasal keluarga, pasal kebajikan yang Ibu bapa ibu bapa dihantar pergi rumah ke rumah orang tua kah? rumah Ya, orang tua, oke. betul. Jadi kita nih sebagai anak, walaupun kita sibuk macam mana, kita ada cara untuk cari bagaimana untuk berhubung dengan ibu bapa. Cara dia, kita boleh call ibu bapa kita. Sesibuk manapun, paling penting kita sebagai anak, kita kena lawat ibu bapa kita. Sebab betul, saya sokong. kalau bukan keluarga, kalau bukan mereka, kita tidak akan jadi begini. Kita tidak akan kemana-mana tanpa mereka. Betul Cik Misna. Jadi itulah kita nih banyak yang boleh kita aplikasikan. Itu pendapat saya tentang kebajikan orang tua tadi. Jadi pasal kejiranan. Pasal masyarakat yang Masyarakat. gak mau tolong menolong nih Cik Misna. Apa nasihat Cik Misna? Nasihatkan orang. nasihatkan Jadi, orang. Dan kami pun dapat menerima juga. Ada satu nih pepatah, bercerai kita roboh. Asik. Teguh kita Oh, salah, oke. Bersama kita teguh. Bercerai kita roboh. Bersatu kita teguh. Oke. Mantap, Misna. Jadi kita kena ada satu semangat untuk bekerja sama, saling menolong. Karena apa? Kalau ada kerjasama tuh, semua kerja kita ini akan siap. Iya. Betul. Jadi mesti ada simpati tuh, kerjasama tuh. Jadi semua kerja kita tuh siap dan Ya, mudah saling untuk melengkapi semua tuh. Ya betul. Pasal disebabkan kita ni remaja Cik Misna, tadi pun kami sudah sentuh tentang isu remaja kan. Apa isu remaja yang Cik Nata tadi? Isu remaja pasal yang kesihatan mental orang terjejas begitu. Dari apa puncahnya? Kenapa boleh begitu? Oke. Kita student, kita nih kadang stres. Ya. Stres nih kita pikir lagi stres itu mau buat assignment lagi itu. Banyak cara kita, macam Cik Nata ada sebut tadi, Ya. kalau kita stres kita boleh healing. Jangan Jadi hilang. jangan hilang. Dia ada cara tuh. Ada Cara kita nih kita boleh rehatkan minda Ya. kita tuh supaya dapat pengetahuan Ya. ilham baru untuk kita buat assignment. Jangan stres. Kalau stres, makan, minum, apalagi Tidur. tidur, Ya, ya. solat, Ya, itulah. Jangan lupa. Solatlah. Biar badan bertambah jangan berkurang ya. Paling penting jaga kesehatan. Ramai student sekarang nih menyiapkan kerja last minute dan Deep ya, sangat deep Oke. ya. Itu Jadi, salah satu saya juga. jadi diantaranya. kerja pun berjaga malam itu semua memang memudaratkan kesehatan. Dengar Cik Pipa. Jadi jangan jaga kena malam. siapkan awal. Sebab tuh student stress. Sebab assignment orang mau last minute mau baru dibuat. Itu saya sokong Cik Misna. Sebab kita punya host ni pun kadang berjaga malam, suka buat assignment last minute. Itulah Tuh, jadi tips dia buat awal. Ya. Kalau ndak mau stres, buat awal. Cik Misna ni Oke? macam tak biasa pula buat last minute. Aduh. Cik Misna orang yang buat Ya. kerja cepat ya Cik Misna. Saya ada pengalaman juga untuk buat kerja last minute. Jadi Ya, melarat impaknya kepada tuh assignment so kita sekarang. impaknya kita boleh tahu yaitu stres. Ya, betul. Kita ada
tidak cukup tidur, Ya. makan pun tidak menentu. Betul-betul. Jadi las-las mata kita mata panda. Ah. Jadi Mata panda, biar mata panda jangan mata lain. Ya. oke. Okey, baiklah, tadi kita sudah bincang pasal remaja lah. Saya mau kaitkan lagi satu isu tentang masalah kesihatan. Apa tuh? Masalah kesihatan. Kalau kita tengok sekarang ni kan banyaklah pasal penyakit-penyakit yang muncul dalam masyarakat. Yang di mana mungkin disebabkan akibat daripada perbuatan manusia itu sendiri. Contohnya macam apa? Tu tadilah yang Cik Misna bagi tahu yang pasal lambat makan tu kan, Ya, sehinggakan badan kurus, Ya. main Badan game. kita, ya, main game Tengok semua itu movie, impact. drama. Alamak, saya lagi. Itu Ya. boleh, Kamu boleh, lagi. tapi sebab itu kan cara untuk Iya, mungkin salah menghilangkan satu tekanan. ya. Jadi why not? Tapi kita berpada-pada, jalin? berpada-pada. Why not? Ya. Jadi sebenarnya banyaklah isu dalam masyarakat ni yang kita boleh jadikan iktibar lah sebenarnya kan. Itu sebagai iktibar kita untuk orang bilang cara kita tuh, macam mana cara kita untuk ubah diri kita tuh yang jadi gaya hidup lebih sehat. Betul. Baiklah, nampaknya Cik Nata ni dia mau bagi sedikit nasihat lah kepada para pendengar dan mungkin kepada kita sendirilah sebenarnya. Ya, macam yang kita dengar tadi dengan Cik Misna, banyak betul sudah nasihat yang dia bagi kan, kita tambah sejaklah sikit ya. Nasihat dia mungkin untuk golongan-golongan remaja, terutamanya untuk student-student di luar sana. Kami juga termasuk. Macam yang Misna sudah cakap tadi pasal jaga kesihatan lah, jangan terlalu stres, buat assignment tu bagus-bagus. Kalau dari saya, jangan terlalu gunakan media sosial untuk kita punya macam kepentingan harian kita. Jangan kita jadikan media sosial untuk bantu kita saja, untuk mungkin healing sama untuk buat assignment, tapi jangan terlampau meniru pula ya. Bahaya kalau semua kita copy. Jangan juga. Dan sama yang pasal isu yang tadi kita bahaskan tu banyak tu dibahaskan, tapi yang saya paling ingat pasal orang tua tu dengan yang budak-budak di pinggir jalan. Betul. Ini Kemiskinan nasihat lah ya. Yang sebenarnya. pertama nasihat saya kepada mungkin di luar untuk orang tua lah, tapi dorang lebih tua daripada kita, dorang lagi dulu daripada kita, dulu merasai semua kepahitan, tapi mungkin daripada kami yang muda ni kan boleh nampak. Jadi nasihat yang kami boleh bagi mungkin jaga anak-anak tu, jaga aktiviti dorang, pantau aktiviti dorang apa yang dorang buat. Sebab daripada bila kita orang tua lepaskan tanggungjawab sepenuhnya untuk anak tu hidup sendiri, kembangkan diri dia sendiri, susah sebab tidak ada role model yang dorang boleh ikut. Jadi kita sebagai orang tua ya, masalah sudah ni. Sebagai orang tua tu dia kena main peranan yang penting untuk bantu anak dorang, untuk sentiasa support anak dorang. Tapi dalam masa yang sama jangan biarkan anak tu buat keputusan 100% untuk diri dia sendiri. Sebab dorang baru untuk terima benda baru, dorang baru untuk merasa macam kehidupan baru. Jadi orang tua tu dah kena pandai untuk bawa anak tu ke sana ke sini, tengok apa minat dia, tengok apa yang sesuai dengan dia. Jadi di situ yang boleh diambil adalah bagilah pendidikan kepada anak kamu. Di mana Pendidikan agar isu kemiskinan ni tidak berlaku lagi lah. Sebab isu kemiskinan ni sebenarnya Cik Nata sangat tinggi ya di negara sangat. kita sendiri. Bukan jugalah kemiskinan maksudnya kita mesti kaya, bukan. Cuma Kemiskinan ni banyak. Kemiskinan pendidikan. Ya, pendidikan. Kemiskinan ekonomi, ekonomi, kemiskinan pembelajaran, pengetahuan. Ya, betul. Jadi bila orang tua tu pandai untuk didik anak dia, nanti anak dia tu pun nanti di masa yang akan datang dia pandai juga didik anaknya. Jadi kita punya generasi-generasi yang akan datang pun semuanya yang pandai-pandai semuanya. Bukanlah pandai maksudnya bijak-bijak dalam pendidikan ya, cumanya pandailah untuk manage dorang punya kehidupan. Iya, betul. Kalau untuk orang tua tadi pula, ini untuk anak-anak nasihatnya untuk anak-anak, kenanglah jasa orang tua kamu. Tanpa dorang siapalah kamu kan? Kita dilahirkan pun oleh dorang. Jadi kita kenalah pandai juga untuk jaga hati dorang, jaga dorang. Macam mana dong jaga kita, begitu kita jaga dorang. Mungkin tidak sama sebab
Orang tua dia sanggup susah untuk anak dia, tapi anak kadang dia akan berpikir 2 kali. Sebab dia kehidupan baru, dia masih muda. Orang tua nih dia tidak ada sudah mau pikir ke depan, melainkan anak dia itu aja. Jadi untuk orang muda nih mesti, alah dia kena enjoy, dia kena pikir dia punya kebahagiaan juga, dia kena kawin, dia kena begini. Jadi orang tua tuh jadi tanggung jawab terakhir. Tapi kena ingat juga orang tua kita tuh berjasa dengan kita, jadi kita jaga ya. Oke, itu jalan nasihat dari Cik Siti Nurkininata. Untuk kembali lagi, jangan lupa ya, promote lagi, jangan lupa. Tengoklah teater kami, belilah tiket kami murah sejak kalau untuk student, murah sejak ya, datang-datang. Dia punya apa? Ya. Trailer dan juga dia punya poster akan diwar-warkan juga. Ya. Akan Ada diwar-warkan. sudah di media sosial kalau poster semua gambar. Ada media sosial kami kalau mau tahu TikTok dia Lumin Izo. Kalau mau tahu IG pun Lumin Izo juga. Itulah nama kami punya account ya. Oke, terima kasih. Okay. Baiklah, tadi kita sudah isu banyak ya. Kita sentuh pasal isu kemasyarakatan tu yang sangat-sangat dekat dengan diri kita dan juga orang sekeliling. Jadi, para pendengar yang mungkin adalah isu-isu yang kami sebutkan tadi berlaku pada diri sendiri dan orang lain. Kita sepatutnya sebagai masyarakat ni perlu ambil iktikbar dan juga memberi saling menasihati, saling tolong menolong, sebab kita tidak tahu hari ini kita tolong masyarakat lain, esoknya masyarakat lain tu akan tolong kita bila kita kesusahan. Jadi sifat selfish tu kita jangan praktikkan dalam diri lah, sebab itu sifat yang tidak baik. Dan kita perlu sentiasa ingat bahawa kita hidup di dunia ni, kita hidup bermasyarakat. Jadi apa-apa hidup kita ni terkait dengan masyarakat. Jadi marilah kita sama-sama untuk saling menyokong antara satu sama lain, walaupun kita berlainan bangsa, berlainan agama. Mungkin ialah kita hidup di Malaysia ni kan pelbagai agama, pelbagai bangsa, tapi kita masih lagi boleh hidup bersatu padu. Jadi itu saja untuk podcast tema masyarakat hari ini. Terima kasih ucapkan kepada tamu jemputan saya 2 orang ya pada hari ini, iaitu Cik Nata dan juga Cik Isna. Sama-sama. Okey. Saya terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada mereka berdua, walaupun sebenarnya letih ya untuk bercakap selama 40 lebih minit ni, sangat-sangat letih, tapi mereka sudi juga luangkan masa. Terima kasih. Bagi para pendengar, kita masih ada satu episod yang terakhir ya. Ini betul-betul terakhir. Jadi yang kita akan bahas lagi tentang tema yang lain, tema yang menarik juga. Dan kita tunggulah ya. Esok saya akan post, setiap hari saya akan post juga ya, pada hari yang sama dan juga masa yang sama. Jadi kamu yang para pendengar, jangan lupa stay tune dan dengarkanlah notification setiap kali saya post saya punya podcast di YouTube. Para pendengar jangan lupa untuk dengarkan 10 episod saya nanti. Saya akan post di YouTube pada hari yang sama dan juga waktu yang sama. Jadi para pendengar jangan lupa saksikan dan juga dengarkan. Jadi itu saja daripada saya. Sampai jumpa kepada episod yang terakhir. Salam perpisahan lah orang cakap. Jadi terima kasih saya ucapkan kerana mendengar, dan Assalamualaikum dan bye-bye. Selamat Hari Raya. Masih raya kan? Masih raya nih. Okay. Bye-bye. Bye.